Sanibonani molweni ndenamkela kwezase-TV ngesixhosa. UMamZobe uvuke wanxiba impahla zakhe zasenkonzweni, uye enkonzweni waxelela ke umyeni wakhe uDifa into yoba mabahambe baye ecaweni. uDifa uthe yena ugqibela kwakhe ukuya enkonzweni wayeye ngokuya wayefika wamxelela iindaba ezinkulu ngomntwana wakhe. Mhlawumbi yeyiphi ke enye isurprise anayo for yena njengomnye umntwana okanye enye indoda yakhe. Bethukile uMamZobe ethe sithi hayi ke phakathi wathula wathi uDifa angaphinda athethe. So uMamZobe wahamba wamshiya. uDifa ke ushiyeke yena exelela uZodwa ngabo uba yena usamfuna and noZodwa uyayazi loo nto leyo. Wabe esamncoma ngobuhle kodwa emjonge njengalawa amehlo aflethayo. uZodwa ke lamazwi kaDifa amhlile entloko ngoba ubhizi noba senkcenkceshela kunzima chitha amanzi yonke indawo akaboni noba segqibile. Enkonzweni ufike umkhululi edle amazaza nomkakhe noSibusiso. Iintloni umaphalalo ngezenzo zabantwana bakhe bezimphethe ekwinto egobileyo. Baphakama ke abantu benika imbeko ke kumkhululi xa esiza. Wangena wohlala phantsi uSibusiso wafika wemapheca kwakhe. Umkhululi ufike nje wabe sesithi ke Sibusiso hlabelela iculo uzoshumayela nge-attitude nje emdelelayo uSiphamandla. uSiphamandla kuba ke imessage beseyifumene mose kuSibusiso ngexesha bezile zomxelela uba kuthiwe uzoshumayela enkonzweni. Khangalibazise kuvele wacula ingoma leya ethi onke amaJudiya mawahlangane. Hayi ke lalandela lonke ke ibandla lasemoyeni ke waphakama ke woshumayela. Washumayela ke uSiphamandla wonke umuntu wathinteka. Umone kusithiwa haleluya inkonzo ihlokoma nje. Kwathi ufanelwe hayi ke ubengabanqanda ke ngoSiphamandla ngoba sebonto bayibo abantu ngoku sebepraise mna kanti nansi inkosi emva kwam khange bayihoyeleyo. Kuthiwa uphakeme noMamZobe leyo besethe phakamise isandla. Umkhululi yena naye besethe ekhuphe kwa ezo glasses ebezifakile semane ehleba kuSiphamandla kodwa wonke umuntu wabe enjoya intshumayelo kaSiphamandla. So khange kube mnandi ke kuye enkonzweni and becinga uba uyohlekisa ngoSiphamandla but yamjikela yonke into yenkonzo yaphuma ke icawa. Nango ke umkhululi kwakhe akathwase kanje uba kutheni uSiphamandla efuna ukuhlekisa ngaye nje, kutheni efuna umthathela ibandla. Kwa abantu benkonzo uyabona uba abamfuni bathanda nje uSiphamandla. Uthi nje kodwa ke okusalayo yena nguye umkhululi. uSibusiso khange atsho nelimdaka ke nodadewabo okobethuli. uZibuse uthe makehlisa umoya bayamthanda. Wathi ke umkhululi ukuzixolisa ngelithi uJehova wabo ke nguye ibandla lelakhe and ivolti iphethwe nguye. Watsho esithi Sibusiso biza wonke uDJ engazange ndamqasha iche ipati plus kugcwala amantombazane qhu kule ndlu. Watsho ethi mabahambe nomkakhe bayomasaja namanzi atshisayo. So ipressure uyayimamela uyayiva ke ngoku. uZodwa uconfronte uphakathayo embuza uba why edlala ngosisi wakhe nje. uDifa khangamphendule kodwa uZodwa umbuze uba uzothula uqhuntsula amehlo na udelele umfazi wakho. Wavele wayothula phezulu intsini uDifa. Watsho esondela kuye ke embuza uba kamfuni na yena. Wabe embamba ke mthuke kutheni akathandi na. Khangaphendule kuZodwa kodwa igqibeleni uye baye basondelana egqibeleni bathe bancamisana ke. uManzimande yena uncokola noSiphamandla noMabusi ngentshumayelo bayavumelana uba umvela sebekhona pha and bekuthetha yena uqobo lwakhe. uManzimande uthe yena uyavuya kuba zonke izinto ngozizobuyela kubo. uMabusi ke khange imnwabisekeleyo into because yena akafuni into ilwayo, ufuna usupport uSiphamandla nje kuphela. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.